Nii, hakkas filmima, jah? Ja hakkas filmima, jah? Täpselt nii. Tere, minu nimi on Toomas Argel. Suksu. Ja. My name is Toomas Argel. You see. No. Yes. So about 10 or 50 centimeters deep. This is 4 until 6 inches deep snow. Estonia today is 7th February 7th 2018, -5 degrees Celsius. Estonia and snowing, you know. Tere siis, et minu nimi on Toomas Argel, täna on 7. veebruar 2018 ja siis siin tahab lund keskmiselt 10-15 centimeetrit paks, tee peal on natuke vähem ja oleme siis niisuguses kohas nagu teeolud. Tutermaa on siis Harku vald, enne Keilat umbes 3,5 kilomeetrit. Väänasse on 9 ja Humalasse 6 ja Väänasse 9, Humalasse 6. Siit Tutermaa külje ajal teisele poole, sinnapoole, kus see hangaar on 1 kilomeeter on see, ongi Tutermaa ja siis 3 kilomeetrit on Valingu. Et ongi siin Keila piiri äärest 3 kilomeetrit ja Valingust 2 kilomeetrit. We are in the Harju County, Harku, Estonia, Harju County, Harku Parish and Tutermaa village. By Keila is only 3.5 kilometers, Valingu village 2 kilometers, at Tallinn about 21 kilometers. And here snowing, -5 degrees Celsius, -5 graadi, until 6 inches snowing. Not like in USA, snowing like that, or catastrophe, very dangerous. This snowing, and this is 1 week or more even. Ja terve nädal aega on niimoodi sadanud. Mõni päev ei saja, aga lihtsalt samasugused teeolud on. Road conditions. There is other road. It is not very big, but they coming farmer too. Vääna. Ja siis tuleb niisugune aparaat. This is snowblower. And he's helping with the little tractor. See on nagu teeoludust esimene video, aga ma mõtlen, et see on päris, ütleme, täitsa ekstreem ei ole, aga päris ekstreem. Selles mõttes, et üle keskmise talveilm, ütleme niimoodi. It's not very extreme because there's not tornado, but it's more than average winter in Estonia. Because snowing, not very, kus sa sõidad? Taha, sõidku taha. Mis saab linna taha sõidab, nüüd on pärast välja sealt. Ja siis siin tehakse nagu this is bus stop in Tutermaa, this tractor clean it at snow here. Et bussipeatus tehakse siis see traktori poolt ka puhtaks. Mingid teine auto sõitis edasi veokas. Ehk see sahk. See väiksem sahk, no väiksem, palju vaiksemad ei ole ikkagi. Päris hea mõte ka bussile teha siia ruumi, sest et kui rahvas sõidab bussiga, siis buss ei pea tee seisma jääma, võid sa just sellesse peatuse taskusse sõita. See very nice, because if this bus stop coming past, they don't stopping in the middle of the road bus, but line bus, but all in the pocket or parking place special for stopping here.
Nüüd kui on tee olnud lühike video tegin ära teile. Siin nagu hoovi peal nagu pole üldse lahti aetud, mitte midagi siin sõidetud lihtsalt. Siin these are not tractor coming 20 centimeters deep. But if I should see yes, 70 kilomeetri ala. Siin nagu sõita saab iseenesest rahulikult sõita, siin kões ongi 70, siis ei ole hullu ja hoida normaalset distantsi, mitte siin päris palju keeravad siia Rutermaa keskusse, siin on lasteaed, pood ja siis tankla loomulikult ja siin on mõned töökojad ja siis üks väike tehas on ka siin. Reklaamid oli teha. Aga üsnaga jah, et siin ja siis Vääna tee rist. Ja nüüd on rahvanud põhiliselt suurem juba. See on ju võimas juba. Et on traktori kõik välja aetud, see müts maa nagu. Ja siin kuna siit käivad ka päeval, no mitte tunni, tipptunnil käivad ka raske transport. You see, in the day, not evening, not rush hour, but we are coming see samane semi-trucks to the ports of see Paldiski, at Maardu to the Paldiski to connect it. Ja siin üks bussi kiineb ka. Siit just saab peatusse, teine pool ka peatust tühjaks aetud, loodan. This bus line at Tallinn to the Harjumaa County, to the Keiland, to Paldiski too. There's a Ämari and like that. Riisipööre, I don't know where. This man not coming there. Ja, kümme minutit teengi see väikse video. See on ikka täis. Like this 10 minutes video. Ma mõtlesin algust teha Harku järve ääres, aga seal oli veel tihedam lumesadu, et praktiliselt seal järve pole nähagi. Kuigi seal, jah, jää on kõik lume all, seal pole mõtet. Ja kui te sõidate, palun, niisugust nalja ma ei taha näha. Ei taha. Sul on esiklaas, jumalast lumines ei näegi välja, siis käid nagu lumemöömmi ringi sõidad. Taga on niisugune lumepilv, et kukub pikali. Et teegi vähemalt oma klaasid ja need tuled kõik puhtaks, et tahavad peeglid. Kas ma aru, kus on kõrge nagu koobik, et see ulatus sinna redelit ei ole kaasas. Sõidaautot võiks suurema hunniku lund ka katuselt maha ajada, siis ulatate küll. See 5 või 6 eurot, see lumeharjaks, isegi kui teil ei ole seda harja, siis võike kui te kodus olete. Tavaline see põrandari, seal külpub väga hästi. Või sõitate niisuguse normaalse jeebiga. Ja kui sõidate tavaliselt sõidaautos, siis ka rattakoopa vaadake üle, et see kinni kiginud ei ole. Eriti paljudel, kui sa niskus saavad, see samane taga on need käsipiduri see. Pidurid, need kleppi lähevad, siis hakkab sul häält tegema ja siis ei tule maha ja siis hakkab sul loomulikult käsipidur kui peal, siis kas ta lohisema tagu ratas või kärssama. Tossama, kuuma püre. Siin on muidu kõrvalteed ka. Aga rattaga ei sõida praegu mingi silmaga, ma ei tea, selle fatbagiga tuleb sõita. I say that if you coming and you go to ride this weather, please clean all car, not only windows, but roof too if you can, because this is snow with winter. Disturb other traffic. Näest tuleb siit mööda. See ei olegi vaja suurt autot, normaalsed treffid on all pisike nagu A-klassi Mersu. Ja saad ikka sõita, see on hea kõrge vähemalt, ei jää kohe kinnis. Seal jõudu eriti ei olegi, seal on 50-60, ütleme maksimum 80 kilovatti. No need cheap, but higher clearance car. Not ordinary 50 centimeters, but 17 or 20 centimeters is normal. The normal winter tires. No, even student, but you need lamella or harder profile, higher profile, not
35 or 45, but 55 or 65, even 70. Seesama aparaat läks. 10 minutit sai täis. Loodame, et see kõik ettevaatlikult, hoidke pikki vahet loomulikult. Kui ei saa nii pikki vahet hoida ja tihe liiklus, siis hoidke kiirust natuke madalamaks. Pikki vahe siis soovitan lumega. Tavaliselt on 3 sekundit 75 meetrit maade kiirusel. Siis hoidke kohe 100 meetrit ilusti. Ja kui ei saa, siis hoidkegi kiirust mitte 90, vaid 80, 75 isegi. Eriti kui teil koorem peal on või kaubik on. Tänan tähelepanust. Seega rääkis Toomas Argel. Head liiklusohutust. Loomulikult pimeda ajal ka autojuhid. Hoidke endale ilusti helkuri vest seal ukse sees või selle kuskil ligidal. Väga ja vähemalt helkur. Nii kui te tee peale jääte ja astute autost välja, olete jalakäija. Ja pimedas siin maantee peal eriti ei ole mõned üksikud valgustused on siin küla peal. Aga ei ole. If you ride in the highway like that, even in the dark, use the safety reflectors or jacket. Because here, no yes, of course, in the village maybe working lights, but usually in the roads no lights. But and visibility is bad when snowing or dark area, dark in the evening, coming 5 p.m. is dark in Estonia. Thank you. Tänan tähelepanust.